ni brynu'r rhain? Na ddylet wir. Mae digon o esgidiau di gyda ti yn barod. Beth am y Cris ma? Faint o grysau gwyn plaen sydd gyda ti yn barod? Ddylet ti ddim prynu un arall. Gwnawn ni brynu powdwr golchi da i wneud y crysau'n wyn. Basa hi'n neis cael ei newydd? Ddylen ni ddim gwario gormod o arian. Cofia am y gwyliau yn y Seychelles. Rwy ti'n iawn, mae'n siŵr. Ond rhaid i fi gael tei newydd. Beth am hwn? Ycha fi, dwi ddim yn hoffi'r lliw arian o gwbl. Pa liw ddylwn ni gael te? Dylai oren fod yn iawn. Oren? Ond dwi ddim yn hoffi oren. Tyff. Dylwn ni gael siwt newydd beth bynnag. Mae trowsus fy siwt i'n rhy fyr. Dwi'n gwisgo'r siwt i'r gwaith o hyd, ond dwi ddim eisiau priodi mewn trowsus sy'n rhy fyr. Nac wyt wrth gwrs, cariad. Dyle ti a dy frawd logi siwt o siop Trefor Davies. Ac efallai i ni dy listad hyd yn oed. Ond... Meddylia am y gwyliau yn y Seychelles. O'r gorau. Ond gaf fi ofyn un cwestiwn. Cei, wrth gwrs. Faint fydd cost dy ffrog briodas di? Paid â bod yn chwerw. Byddai i'n edrych yn anhygoel yn fy mhlu, a byddi di'n edrych yn olygus yn dy dei oren di.